Hello guys, welcome back. Tuni hin lungset hinkho kamanpi sa part 2 ana sei u hitin. Part 1 ngailou lai nahile description a link kakoi in nangai uvin lang. Part 2 jong apat a pat chai chan hi ngai ding kahin tem uve. Thusim nangai pan taute, lungset hinkho kamanpi sa part 2. Chutia Lucy chu mi phalou hon puimang ding tia akhut a ana kai u katohkhah lhon phat chun, kamit kamai kakitom lhon in kadallut lhon tan. Lucy khut tupa chu kalhai a kachop toh thua kalho jeng le, Lucy khut atuhna chu alha kangin, hichun Lucy chu kakhut in kanung kaijin, kanung langin kaumsah in. Hichun pasal khat pa chu ahung kithoudoh in, eihin lho kit le kei jong kakithalse kit tan. Hichun khat pa chun thing khat ahin kiluidoh in, eihin jep pan tan. Hichun ken jong mola eihin jep chun, kakhut tenin kakimat kha in ahile, Meitei film hung kipan ding ahitan. Lucy in chemcha a eina sutpeh sa ana hi jeh chun, thisan ahung longdoh kit tan. Na kasah val jeh chun kakhut chu kasep den tan. Hichun kaloipa jong ahung lhailut in, thinga eijep pasal pa chu alho lhuh kit tan ahile, amolchoi chu asalhah peh in, kaloipa chun suhjep toujep atho jeng le khat teni chu ajam lhon tan. Lucy khut tupa vang chu alum den in, kaloipa toh kakivetto lhon le, Lucy nu le pa chun eihung nungkaidoh lhon in. Hichun Lucy nu le pa chun kipa thu asei lhon in, Lucy nu chun kakhut a thisan longlha chu ahin mudoh in. Hichun kei chu eipui phei in a car sunga lounu ding atin ahile, kakhut katomna chu lahdoh angai in, angai jeh chun kachempu chun ka-at kit in, lou kanu kit leu atomna ding aum kit lou phat chun Lucy in jong sangkhol popa chu abot kit in, tom ding ati le kakhut maha chu chemcha a kisun maha ahi kit tan. Hijou a pa chun thinga eijep tho ahi kit jeh chun Lucy chu alungdong in. Hichun Lucy in lungdong tah a chun kakhut tom toh eivet akop in, hinlah koi kahi vang eihedoh deh pon. Ajeh chu kakihetdohsah anom lou jeh a chu kamit kamai ho kakitom ahin. Hichun kipa man in kaloipa toh kei chu sum eipe lhon in, hinlah sum vang kakilah lhon pon. Keinin jong kahin dalha lhon tan. Langkhat a Lucy te ho jong in lang jon in ache phei tauvin ahile, Lucy chu kipana lungthim le halna maiso apu thei tapon. Ajeh chu Lucy chun kakhut atom ding kona kakhut maha toh khat pan thinga eijep a, hitia kakhut a maha aum ding chu atahsan thei lou ahin. Abang le Lucy hin alunggel in, akoma lungsetna thu kasei a, kimneo te in a alunghan pet a chemcha eina sut chu toh kakhut veilam ahi kit jeh chun, Lucy chun kei kahi ding chu ahin gingmo pan tan. Langkhat a seidin Lucy chun kei kahi ahet lou vang chun anaonu Naomi in vang Mangboi kahi chu ahen ahi. Naomi chun Lucy in eimu nom lou, eivetda ahi ahet jeh chun, aunu kichat jeh chun imacha aseidoh lou ahin. Langkhat a seidin kakhut chu anatset ding jeh chun school che talou in, in a kakichol jeh in, hapta jou lang hin kakhut chu adamdoh tan, hinlah chemcha maha nung vang amang thei deh pon. Nikhat kachang in, in a kaum in, Lucy in kalungsetna eihetthempi jou lou ho le eibolna ho chu kagel kagel le kamitlhi hetman louvin ahung longdoh kit tan. Kalha jong ase in, langkhat a Lucy chu lungset lheh jongleng, Lucy in vang kalungsetna ahin hetthem ding chu kakinem tapon. Hichun kalhaset val jeh chun chung Pathen koma lhasetah in kataovin, ajo jonan ken jong ipi hile achaina dingin Lucy komin hahsa lheh jongle kalungsetna thu hi achaina ding mong mongin seitange tin kakigel lha kit tan ahi. Anop lou jongle Pathen thilgon hintin, anop jongle Pathen in kei a dinga agon chu himai tante tin kakigel lha tan. Nikhat school kache in Kimneo komin ajah in, Kimneo, naloinu Lucy hi achaina ding mong mongin khatvei hijongle kakimupi nome tin kasei tan ahile, Kimneo in jong, U Mangboi, nang toh kimuto din seileng nom ponte, hiche sang chun school kikhen jou le lampi neina ngah lhon jo in, chuteng le kihoupi jo tan U Mangboi atin. Ken jong ahile kipa ume katin, school kikhen jou hin ken jong Lucy chu kangah kit tan. Kangah jing lai hin Lucy toh Kimneo chu ahung lhon tan ahi. Ken jong Lucy kom chun, hung ngai tadi o, tin, jahcha sasan kiphalam pum le dahdoh ngamlou beh in kasei nom khat aume katin, Lucy in jong ipi thu lomlom ham, nasei ding ding seilou in, phat sumang go hih in atin. Ken jong Lucy, ijat na nei houset a, ijat na nei muda a, avelin seikit tahih in nati vangin, kalungsetnan ahithei mongmong poi. Ahithei ding le kan lungsetna hi gentheina le puldouna hilouvin, lungsetna neile peh tan, tin jahcha pum le maisan pumin kasei kit tan ahile, Lucy in jong nasei ding ho nakisei chai soh hitam ahin ti kit in. Hichu kei din anat dan dan chu hitia Lucy in eihin donbut chu na kasa val jengin guhthim in kamitlhi kakithih pai in. Aban ima seithei talouvin kadinna mun chun kading thim beh tan ahile Lucy chun noise tah in, Hei, Mangboi, thu khat kaseipeh ding nahe ngai jin. Hiche kasei hi achaina ding mongmong ahi. Kaseipeh ding nahitai, aban tengle avelin neisuhboi kit tahih in. Nang hi kahinkho kadam sungin lungset kiti nape thei mongmong ponge. Najah tah em kathusei chu, atin eidalha tan ahi. Lucy in eidalhah lhah chun kalhaset val jeh chun kitim jou talouvin, o thongin kahung kapdoh tan. O thonga kakagin chu Lucy in jong ajan hinlah vet ding cha jong eigo pon. In kalhun in Lucy ngaijin en nalou, tui jong don nom lou, neh nom louvin hiti chun lhakhat lang hi lekha kahin simin, school kache ji tengle katha alhasam jin katahsa jong agong tultul jeng tan. Hiche jeh chun kaloi eimu jouse chun nagong val tai Mangboi eiti jin hinlah, ken vang kamcheng khat jengin jong ajeh kaseipeh ji pon, hitia tahsa jengin jong dou jou talouva kagentheipi chu Kimneo in jong amudoh phat in nikhat hi Lucy kom hin kalungset dan ho chu ana seipeh kit tan ahile, Lucy in jong alunghan khumin Kimneo toh akitumo doh lhon tan ahi. Hichea pat chun Kimneo toh loi le golin kahung kivop pan lhon tan, langkhat a Lucy in jong eiha sugenthei val jeh chun genthei chu kathoh ngap tapon. Eibolna ho chu kei jong kagim lheh jeng tan. Hijeh chun lampi dunga kakimu khah lhon jongle gamlha thimin kakipelpi ji tan. Hichun kum le lha, ni le lha ho jong ahung che jingin, kum lhun final exam masang hin school neinu athinu dinga school ahin phudohna kum khat lhinna nikho chu loupi tah a man dingin school neipa le teacher ho jouse chun school kai kikhen ding kon hin phondohna ahin nei tauvin ahi. Hichun hiche nikho loupi kiman ni a dinga program ho ahin phongdoh ngal tauvin ahile, lasah kitetna chun kei jong kamin achong chong tan ahile, mi jouse chun eihin hohlha jeng uvin, kajah acha valin kamai asan jengin adeh deh in Lucy te ho toh Seiboi te ho chun eiha hoh dehset un. Hichun nikho ahung che che in school kiphudohna kum khat lhinna golnop nikho chu ahitan. Kei jong kakigongin kaloipa toh Kimneo toh hiti chun kakilhon uvin school lang kajon kit tauvin ahile, hall sung chu students atam jeh chun desk touna dingin kaloipa toh kagadom be lhonin ahile, kalhun jou lhonin kadoh be be kit lhon le a-ong kit tapon. Touna ding aum kit lou phat chun kaloipa toh touna din kagadom vel kit lhon tan. Chutia keini touna ding tia kadoh lhon le Seiboi le aloi ho toh Lucy loi ho chu ahung un katouna doh lhon chu eilahpeh kit uvin amaho tou kit tauvin. Chutia touna ding aumlou phat chun Kimneo toh kaloipa toh khun kading tho tauvin ahile, program ho jong ahung kipan tan. Kitetna kibolna sunga thil kibol hihen lang, la kisa hihen lang hijongle, amasang langa tou Seiboi le Lucy te ho chun lasa hung hihen lang, kitetna hung ho jouse jong angainom le adei u jong khatcha aumsah pouvin, adingdoh jouse chu aseiset u toh atho jiuvin. Hitia kitetna ho ahung che che in ahile, kei jong kaphat ahung hitan, hichun kei jong kiphat lam tah in stage sunga kakaldoh in ahile, Lucy chun eimumu chun, kajahna cha hi ipi naga kibol ham, hung kikum lhah in, tin mipi lah a chun eisam tho jeng tan. Kalung aneo tan, kalasah ding sadoh thei talouvin kamoh mot den tan ahile, kaloipa ahungin, eihin samthoin, pasal bol ta hi ipi dia nalung neo ham ahin ti chun, kalung ahung lendom kit tan. Hichun ken jong, leiset a chaga genthei hou le vaikhenna neilou, O Pathen, nang bou kahin ngai che, leiset a neilou genthei hijongle, navan in noma kalhun tengle nomin kei choldo tange tia mitsing puma kahin sah lai chun kalungset pen Lucy chu kalasah chun alunglai ahin tongkha tan. Hichun ima jong sei talouvin athip beh chan. Kalasah a chu angai tan ahi. Akoma tou Lucy loinu chun, noise tah in veo Lucy asangkhol a jong khu tin eihin nuisat tan le, Lucy chun aloinu chu aphoh in, Lucy chun kalasah chu hoitah in achaina gei angai lhung kei in ahile, hichea pat chun Lucy in jong eihin lungset pan tan, ahinlah ken vang Lucy in eilungset inte ti jong kana hepha tapon. Hichun kalasah achai jouvin stage sunga konin kahung kumlha tan. Ken jong Lucy chu kaven ahile dahdoh ngam louvin amai tol langin asel tan ahi. Langkhat a kei jou chun Seiboi lasah aphat ahitan. Seiboi in jong ahin rock tan le mi jouse chu a-eu jeng uvin, hinlah Lucy vang thanopna mailheina vang chu kei mitmu din anei tapon. Hinlah ken vang Lucy in hiti in jong lunga hetthemna nei inte ti jong katahsan lou, kagelphah lou chu ana hitan. Hichun competition ho jong ahung kichai in, Pathen lungset in kei jong lasah kitetna chun gelphah lou beh in achungnung pen chu kachang tan. Hichun phat le nikho ahung chal in exam jong ahung nai tan, nikhat hi school lam jon in kahung kit tan ahile, Lucy chu gate pam a ana din chu gal a patsan kagalmu. Kei jong Lucy gate a ana din kamu mu chun masanga eina bolna ho chu kahin geldoh kit tan. Amasanga school lut ding chu kakikhoto lheh jengin, ken jong Lucy chu school lut masa tei le tin, Lucy school lut ding chu kangah kit tan. Hinlah Lucy chun mi khat hung ding angai le kilomin school alut mong mong tapon. Hitia minute 30 langpi adin jou hin ama jong school alut tan. Alut jouvin kei jong kalut kit tan ahi. Hinlah hichun class kahin nei kit tauvin ahile, Lucy chun guhthim thim in eina ve jin. Hitia Lucy in eihin vet pet tah chun, Lucy in eina vet chu kahin mudoh kit tan ahile, kadip kalai kakidop tho tan. Ajeh chu Lucy chun eina mu nom lou chule, hoilai in kium jongle, anop agona eina hou jeh jeh chun, ijou, eihin hou se khante ti jeh chun, ve jong ve ngam ji louvin kakihei mang loi ji tan. Nikhat hi bazar kache in, kei jong choh ding kakichoh jou hin, in lam kahin jon tan ahile, lampi mun khat ahin, Seiboi le aloi ho mi ni in eina lamtin uvin. Seiboi in jong kajah in, Lucy toh keini hi insung mi dia kicheng ding kahi lhon e. Ka umchan dan jong nahet soh kei hilou ham? Nang hi kavet thotho le, nei noise kigu e tin Seiboi chun kamai laitah hi eihin khatpeh le, keiho jong kahung kidal tauvin. Kei chu langkhat a sei din kahat lheh vang chun, mi khat thahat toh mi thum thahatna chu akibah lou jeh chun, kalal tan ahile, eikichu tho kit tauvin, kei jong lampi chun khohe louvin kana lumden kit tan. Chomkhat jou hin kahung limdoh le, kaumna mun chu hospital sung ana hitan. Kakom chun kanu le kapa chule kaloinu Kimneo toh ana umkhom uvin, hichun kei jong kalal jeh chun ka imu peipei kit tan. Khat langa sei din kei jong kadamlou jeh chun school che thei talouvin kaum tan ahile, nikhat hi Lucy in jong school a kalim le kamel amu kha talou jeh chun, alungdong in kaloinu Kimneo kom chun kiphat lam pumin eina dong hin, hinlah ima seidoh louvin ana impeh tan. Lucy in jong Kimneo lunghan chu ahethem ngalin, ajeh chu Lucy chun eikibolna jouse ahet jeh ahin. Hichun Lucy jong kiphalam pum chun, Kimneo, U Mangboi kakimupi nom e, ahithei ding le neihin gonpeh thei ding ham atin, hinlah Kimneo in vang ima seilouvin adalha kigo tan. Lucy chun Kimneo ahipoi, lungset tah in neikimupi sah teitei o, ngaidam jong kathum nom e tin ataotho tan. Chutia Lucy jong Kimneo masanga ataotho phat chun Kimneo in jong Lucy umchan chu avet le alunghan lheh vang chun ale lungset kit tan. Hichun Kimneo in jong Seiboi le aloi ho eivoh jeh a hospital sunga kakijen thu chu aseipeh tan. Lucy in kahinkho man thu ho ajah jah chun apon aval in, chapang bangin akap tan ahile, Kimneo chun Lucy umchan chu avet le apon nat hin tin, hichun Kimneo in Lucy aka chu alhem kit tan. Lucy chun Kimneo komin, lungset tah in nangin jong nei ngaidam teitei, U Mangboi jeh in nang jong kana muda kha ahi e. Lungset tah in nami ngaidamna nei chan in tia kahung tao ahi tin ngaidam athum tan. Lucy chun asei phat chun Kimneo in jong, henge, ngaidam sa nahitai, atipeh chun Lucy in jong Kimneo, U Mangboi koma ngaidam kathum nom e. Ei ngaidam jou ding hinam, achunga kathilbol hoi asang val kha tai tin amitlhi akitheh tan. Kimneo in jong olmo hin U Mangboi hi mipha chule akhankho nunkho hemi ahi nai, kisong lal hih in, jing le hospital in che hitin kimupi nan nate tin alhem lungmong tan. Hichun Kimneo toh Lucy jong in lang jon in akilhon lhon tan. Jing nikho in Kimneo toh Lucy jong hospital in ahung lhon tan ahi. Lucy chu kaumna room sung ahung lut got in, masanga eina bolna ho mit neilou, mai neilouva leiset chunga ana muda pen pa kana hina ho ahin geldoh chun, hung lut ngam talouvin ajachat val chun anung pot kit tan. Hinlah ken vang Lucy hung lam chu kana hepha pon. Hichun Kimneo in Lucy hung lut ngam louva ale jamdoh chun ama jong apotdoh in agahol tan ahile, Lucy chu ana um tapon. Hichun Kimneo in jong call abol in ahile, Lucy chun ahin pick in Kimneo jah chun, Kimneo, kei ol in hung kit tange, boina khat kanei jeh in kahung lut man tapoi tin ahin seilep tan. Alangkhat a Kimneo in jong Lucy thusei chu ahet thempi in, hichun phat le nikho ahung chal in kei jong hospital sunga kon in in lang kapotdoh tan. Langkhat a kei jong eina kiha voh jeh chun exam jong bol dingin kalung jo tapon. Khat langa sei din Lucy in jong eina bolna ho jouse chu ahin kinungsih ipi ahi jeh chun, nilhah khat hi room a anaonu Naomi toh aumna ahin Lucy chu akap kap tan. Naomi in jong Lucy aka chu amu phat in, Heu, ipi dia naka ham? atin ahile, Kanao, kei hi mi phamo tah, jachat helou mi kahi mong mong in, tin amitlhi akitheh in ahile, Naomi in jong kei jeh a aka ahi chu ahet them pei ngal hin tin, Heu, kap hih in, hibang sia nana muda hilou ham? Khatvei laiya mi phalou hon puimang dia nakei chung uva pasal khat akhut nana tompi pa chu Heu Mangboi ahi a, gari accident nato a, khohelouva na um lai nahinkho huhdoh chu koima dang ahipoi, Heu Mangboi mama ahi, tia Naomi in ahin sei chun Lucy jong akisih cheh cheh kit tan. Lucy chu kap tang thei talouvin jan khovah in ama din kana jan chu ahitan. Hichun Lucy jong akisih val jeh chun sun le jan in an le tui ne talouvin puldounan hinkho ahin mangin ahile, atahsa jong agop tultul jeng tan. An le tui ne talouva hitia asun ajan a aum phat chun, nikhat hi anaonu Naomi chun an ne din agakou tan ahile, Lucy chun, Kanao, kei an kaneh lou ding ahi, Heu Mangboi kamchenga kona ngaidam thu kajah masang sen an le tui ne thei mong mong ponge, tin akap lha tan ahi. Hitia hapta hapta a an ne lou, tui don louva hinkho aman phat chun, Naomi in jong Kimneo akouvin, Kimneo jong Lucy te in a agache tan ahi. Lucy hinkho man dan ho le hitia aum sot le athi lo pai ding chu amu phat in, nikhat Kimneo vin eihin call in ken jong ka pick tan ahile, Kimneo chun eihin kouvin ken jong kagachen. Kimneo chun gel phah lou ben Lucy te in a eipui lut tan. Lucy te in kalhun lhon chun numei khat hi agong thim khat kaga mun, hinlah Lucy ahi ding jong chu kagel pha pon. Hitia insung kalut jou lhon chun Naomi in jong Lucy agakouvin, Heu, ka u Kimneo toh Heu Mangboi ahung e, agatin ahile, hichun Lucy jong a room sunga konin ahung kikap doh jen in, Lucy chu tellai Lucy hoina chu ana hitapon. Hichun Kimneo toh Lucy chu akihou limlim lhonin, Kimneo in jong kajah in, Heu Mangboi, ana kihou limlim lhon o, kei toilet kache lou le ka oi thei poi, tin apotdoh tan ahi. Hichun ken jong Lucy chu houpi ding kanom lheh jengin, hinlah avela Lucy a kon kamcheng ngailou jah ding bou kalungin alang jin. Hijeh chun kahoupi nom lheh vang chun kahoupi ngam tapon. Langkhat a Lucy in jong eihin houpi nom mama jengin hinlah phat masa in nahouna ho le eina suhgenthei na ho alunga ageldoh ji teng ima seithei louvin akam kisippi abang ji tan. Hichun Naomi hin cha ahin domlut in, Naomi chun, "Heo, heo Mangboi, cha hi tui hih jongle don lhon o," tin kiphalam tah in ahin seiyin. Kei joh kale kiphat lam jo kit tan. Hitia kale kiphat lam chu Lucy in jong ahethem in. Hichun Lucy in, "Don o heo Mangboi, tui jou ding hi hih jongle neidonpeh o," ahin ti chun, Lucy kahoupi a kipat kamdam o nem hiu cha eihoupina amasapen ahi jeh chun kalhaset toh kipa kakop leu jengin. Hichun kaloinu Kimneo ahung lut in, Naomi jong kakoma ahung touvin hichun Lucy chu room sung langa agalut in, sum tampi hi ahin choitoh in kajah in, "Heo Mangboi, hiche hi lungset tah in neilahpeh in," atin. Kei lam jong ve ngam louvin aumin, langkhat a seidin Lucy thilbol umchan jouse chu kahethem in, ken jong, "Lucy, ipi dia sum hi neipeh ham? Kapa toh kanatohna man sum alhing kei in kakilah naije, akhoh poi," katin. Ajeh chu kaloinu Kimneo toh Naomi chun athu ahetdoh ding chu kadeilou jeh chun, kapa toh toilet kasemna lhon sum toh chun agoma kakaikop ahin. Hichun Kimneo toh Naomi chun keini umchan chu ahethem lhonin, amani chu room chom langin aga kidai lele lhonin. Hiphat chun Lucy in jong guhthima mitlhi kithih pum chun, "Heo Mangboi, vaigei lheh ta jongle lungset tah in phat masa kana suhgenthei na ho le kana lhisosah na ho jouse abonin Pathen minin neingaidam o," ahin ti chun, oh, kaden. Nidang laiya eina mu jongle lungdamna neikhalou, kei jeh a kipana hinkho neithei lou Lucy in kakoma ngaidam thu ahin sei chu kidang jong kasa valin, kalha jong alehset doh leu jeng tan. Hichun ken jong Lucy komin, "Ima bolkhel suhkhel naneipoi, ipi dia kei kom pentah a ngaidam nathum ham? Kei joh neingaidam in, ajeh chu kahina kihet phah lou, nang toh tekah thei kahilou dan kana kihetdoh lou, kamai a jachat hephalou, mi chu kana hi lam kakihet phah lou ahi. Tua kakoma ngaidam nathum hi min jakha le nanoise ding ahi. Kakoma ngaidam thum din kahin phalpoi, genthei in genthei ga nen tin, genthei kei chan dia lom kahitai," katile, Lucy in jong, "Heo Mangboi," tin ima seibe thei talouvin akap tan. Ka phone ring ahungin ken jong kavet le kanu ahin, eihin houpi in, eihin kouvin, ken jong kaloinu Kimneo chu kakouvin, inlang che dia kahung got le Lucy chun eikham lhonin, ken jong, "Lucy, phat dangdang tengle hung kit ji nange," tin kahin dalha tan. Kei jong in kalhun jou hin Lucy thusei ho chu kagel le kidang kasa in, Lucy in eina bolna ho akisihpi e ti chu kahin hechen tan, hinlah langkhat a gel din eina suhgentheina asan val jeh chun kalungset lheh vangin avelin genthei thoh kit ding kangapcha tapon, kagel thei tapon. Hichun ajing nilhah an neh jou hin bol ding umlou jeh chun kamo toutouvin phone kakichemin ahile message khat ahungin ken jong kaven ahile message chu kasim tan. "Heo Mangboi, Lucy kahi e, kahin houpi nom e, lungset tah in call neihin pick up peh in," tin ahin sei tan. Akisunin ken jong donse louvin call ahung kit tan, hinlah kapick peh pon. Aring ache jou hin khatvei call ahung kit in ken jong pick chom louvin ring kache chaisah kit tan ahile SMS ahung kit in, "Heo Mangboi, nami lungsetna ngaidam chang jou lou ding kahi tam, lungset in neihin tongdon ding kanom e," tin ahung kit tan. Hichun ken jong kareply in, "Lucy, kaboi e," tin kareply peh tan. Reply chu ahung pei kit in, "Heo Mangboi, lungset tah in nami ngaidamna chu kathum, neingaidam in, neingaidam jou, ngaidam jou lou neihin seipeh ding kangah e. Heo Mangboi, nanga kona ngaidamna thu kajah tokah sen avelin an le tui jong nethei ponge, thi ding hijongleng thi chan gei in thohpi mai tange," tin message chu ahungin. Hinlah kei vang ijat in message hung jongle eina suhgenthei val jeh chun kalungsung patchon banga nem jou talouvin kalung chu songpi bangin atah den tan. Lucy in kakoma ngaidam ijat a athum vang chun kalungsung chu atah den tah tan. Hijeh chun ima jong lunggel in kanei thei tapon. Nikhat von kasopna in ka phone chu twi lah in kakheh lutsah kha tan, hichea pat chun ken jong phone kahin choi kit tapon. Langkhat a sei din Lucy in jong ngaidam kakoma athum chu imacha donbutna kanei lou jeh chun Lucy in jong an le twi jong ne talou hin. Hiti chun hinkho ahin mang tan ahile tahsa dammona ahin neilo tan. Lucy jong hospital dung hon ahin jan pan tauvin, hinlah tahsa dammo chu hijongle kei koma ngaidam athum chu tahsa dammo keu hilouvin lungsung dammo, dammona anei chu ana hitan. Hichun ka phone set jou a pat chun Lucy in jong ahin houpi thei tapon. Kei jong bol ding toh ding kanei lou laitah ahijeh chun thinglhang gam a thing bol in kagamgi tan. Hitia hapta khat kahung geh nungin jan khat hi kajan mangin mun khat hin kana imu in. Kei jong kahung khahdoh le nisa lhum ding kon don hin kahung khangdoh in ahile kamit in amu phatna chan chan kavetna jouse chu angui in kalung ahal in atepi ding aumpon, hitia lunghal puma kakihei lele lala hin kakoma kona gamla lou beh in Lucy chu ana dingin einung ngat toh kitoh chen in kagalmu in akitoh in. Hichun ken jong Lucy kakou pai in akom lam che ding katin, kache le kamasang lhon chun kom lentah a hin eikhen lhon in. Kei jong aban kache thei lou ding phat chun Lucy chu kakhut jah toh thon kakou kou tan le. Hichun pasal khat hin Lucy chu akhut in atuh in akikai tan. Akou toh thon lhaset tah in kakapi tan ahile kei jong kahung kap khang in. Kachung jouse chu ka ulchim in eina chup lha jeng tan. Hichun kamanga Lucy in kakou lam jong hephalou hela einung ngat a eidalhah chu kagel e. Ina kaum a kahung potdoh masanga message eina thot ho chu kageldoh in. Hiti chu kageltoh le lhasetna nei bom in kei jong athah beh in Lucy kahin kapi kit tan. Nikhat thing katan le kathing tan chu ngah khat a ding chu katan chai in. Hichun kei jong thing chungin kakaldoh in akicholdoh thon. Gam le lei, amol le alhang ho chu kaven, kamau mau tan ahile. Kalung ahung hal in Lucy kahin ngaina jong ahung lamdang dehset kit tan. Hichun natoh ban tong jom thei talouvin, puldounan eihin lhunkhum kit tan ahi. Kei jong kagina boh lang jonin kakichol tan ahile. Hichun Lucy in message a eina houpina ho le kakoma lonlhi lungpuma ngaidam athumna ho. Nanga kona ngaidam thu kajah masang sen. Avel a en le tui nelouva puldou puma hinkho aman ding thu ho asei chu kahin thah geldoh kit tan. Ahinlah masang hinkhoa eina bolna jeh chun avel in lungset ingting hijongleng khonung le gentheina hi khante tin jong kagel in. Abang le ngaidamna thu seiya chutia eilungset mongmong ahile kalunga um ngailutna le lungsetna hi sei jenga kilungset hinkho chu mankhom ding ham tin jong kalungin kagel jin. Kalunggel aboi lheh jeng tan. Langkhat a sei din Lucy tailou koima dang lungset ding kagel a kagel mo jin. Khat langa sei din Lucy jong ama kinepna le lunggel banga keiya kona ngaidam thu ajah lou phat chun en le tui don louvin puldounan hinkho amang jeng tan. Adammona chungin ahung hadammo be kit tan ahi. Lucy hitia adammo jeh chun Seiboi in jong Lucy adeichat jeh chun Lucy te in agache jin, hinlah Lucy in vang Seiboi chu amu nom himhim pon. Nikhat Seiboi jong Lucy koma ache ngai bangin agache kit tan ahile Lucy chun ana lal lheh vangin Seiboi chu atoupin. Hichun Seiboi komin, Heo Seiboi, nakoma kasei nom khat aume, neilungset neingailut jong kahen a. Hinlah ka u Mangboi a kona ngaidam thu kajah masang kahsen neilungset hi sang thei ponge. Hiche sang chun nahin lungset thei ding khat kihol tan, kei khankho ding gelda tan. Neilha ong tan, nungle nakisihna ding bep ahi tin, hoitah in alhadoh tan ahile Seiboi in jong seibe ding ahetlou phat chun akipatdoh in adalha tan ahi. Langkhat a kei jong kanatoh ding chu kahin tong jingin hapta ahung lhin Saturday nilhah langin kahung suh tan ahi. Hichun nilhah lang nidan ni le akimvel ho hin kei jong bazar kagachen ahile Seiboi loi ho lah a Sempu toh kakimuto in. Sempu chun eimu mu in kakom lam ahungin, ken jong Sempu chu kihetmo sah khuma dalhah ding katin hinlah, Sempu chun eihou houvin, kei jong ipi thu hikit ding hitam tin kihol lal tah chun kangah in. Hichun Sempu in jong kakom in, kiphalam pumin, Mangboi, seinom khat kanei, kasei thei ding ham? Kasei ding hoi lungset tah a nei ngaidam dia kahung tao masat chu ahi, tin. Ken jong ipi thu hitam Sem, katin ahile, kiphalam na ding ima umpoi, nalunggel chu seidoh jengin katin. Chuin Mangboi, phat masa Lucy toh Kimneo masanga kana jumso na ho jouse chu tunin nakomin ngaidam kahin thumin, ngaidam jou ding hita hih jongleng nei ngaidam in Mangboi, tin. Hichun ken jong Sem, ngaidam thum jong angaipoi, kiphalam jong angaipoi katin ahile, Sempu chun Mangboi, ken jong Seiboi kichat mana hichan geiya chu kana suhjum kha ana hitai. Hinlah nachunga hichan geiya kaphatmo na ding ima aumpoi, lungset in nei ngaidam in tia Sempu in kagel phah lou beh ngaidam ahin thum phat chun ken jong Sem, tunia nathusei hi kei jong kakipah e, henge, ken jong kahin ngaidam e. Lungmong selin um inlang, kingaidam tahite katin. Hichun ken jong Sem, hoilai pha ding nahi, hoilai pha dia nahung ham tia kadoh le, aman jong Mangboi, Lucy tahsa dammo a hospital a um thu kajah in tin ahile, avea kagache ahi, Mangboi tua hi inlang jon ding kakigot ahi, ahin ti chun, kalunga Lucy in masanga eihin houpina ho chu kahin geldoh pai ahile, kalungsung chu lunggimnan kadim pai ta. Ken jong Sem ahile, itobang dinmun gei hitam tin kadong kit tan ahile, Sempu in jong Mangboi, doctor hon asei dan u Lucy hin natna ima neipoi, an le tui don louva aum pa hi adammo sah ahin. Hiche an le tui don louva aum thei pa hi imadang jeh hilouvin, dongma kingaipi anei ahile, hiche jeh hoa kona hitei ding ahi tin doctor hon asei un, agingmo uve tin Sempu chun athu umdan ho ahin sei phat chun, masanga kakoma athusei ho kahin thah geldoh kit tan. Kei jeh ahi ding chu kei jong kakihet them tan. Hichun hospital sunga Lucy damlou a aum chu gavil ding kanom in hinlah phat ana geisang tah jeh chun, Sempu chu kasuhboi nom pon. Ken jong nidang khat le gavil dingin kakigel lha tan ahi. Kei jong Sempu toh kihoulim pumin inlang kahin jon lhon tan. Nilhah an kaneh jou hin kaloinu Kimneo jong in a ahungin, kakihoulim lim lhon in ahile, Kimneo chun Mangboi, Lucy in nang toh akimuto a ngaidam thum ding kanom e tin, nagel thei ding le jing nikho mama le Lucy vea iche ding ham kati chu, na-on thei lou ding ham, na-on ding le che hite nakigong o, ati. Imadang seibe sah man louvin eidalha pai kit tan. Hichun kei jong kakigel in ahile, Lucy in kachunga thil phalou ijat boldoh jongle, donlouva kakoi poupou le kei jeh a hulsin achan lo ding kamu phat chun, kei jong ipi hile Lucy kom che ingting kimupi tange tin kakigel lha tan. Ajing nikho in kaloinu Kimneo toh Lucy hospital a damlouva aum chu kagavil lhon tan. Kimneo toh keini jong hospital kalhun jou lhonin, Lucy umna room kalut lhonin, Lucy chu ana imu in akom chun anaonu Naomi ana touvin, Lucy sam chu ana jutpeh in, Naomi chun eihin mumu chun, kipah tah in, Heo Mangboi, hung tou lhon o, tin touna eipe lhonin, hichun kei jong Lucy kamumu chun phatah in kaven ahile atahsa jong agong lheh jengin, amai ho jong vet theisan ana hitapon. Guh in kalhi kakitheh tan. Hijou chun Naomi toh kakihoulim un, Kimneo in jong, Naomi, Heo Mangboi toh ana kihoulim lim lhon o, ken juice ho don ding gacho inge, tin apot tan. Hichun Naomi toh kakihoulim lim lhon le, aunu hinkho mandan ho ahin seiyin, Naomi in jong, Heo Mangboi ven, ka u Lucy hi muda umtah a hinkho ana mang jongle, nang umda le chun tuni hin hitia bang hin kiumkhom thei ponte. Aimut ahung khah phat le namin in nakou kou jin, phat tinin nang bou nahol jinge. An ne dia kajol jongleu ka u Mangboi, a-o kamchenga kona ngaidam kajah kahse nethei ponge, tin akap den jita. Kanu le kapa in la alona jeh ahechom deh lhon pon. Upai umlou teng kamoh vet den jitauve, Heo Mangboi, tin ahin sei phat chun, kitim jou talouvin kamoh kadoh jing tan. Kei jong thoh joulou, kitim jou talouva kakadoh phat chun, Lucy jong amutna a kon chun ahung khangdoh in, eihin mumu chun Lucy chu alupna a kon chun toudoh ding akisah jeh chun kanai phei in, oltah in katoudoh sah tan ahile. Hichun Lucy in jong lhakang nom louvin eikoi det chet tan. Naosen bangin kachungsen a akinei in achuti kah jeng tan ahi. Hitia Lucy akah den phat chun lhep ding kati le pasal eihina a jong mi lhep chu kabol thei kit pon, hinlah akah chu kavet jou lou jeh chun kalhem tan ahile. Ana ana in kalhem bih in. Hinlah thu cheng khat asei jongle aban ima seibe thei talouvin ahung kap kit jeh tan. Hichun ken jong ka angin kakingaisah in Lucy chu kalhem tan ahile. Akahna konin ahung hai tan. Hichun Lucy in jong He Mangboi tin eikol in mitlhi pumin kakomin ngaidam ahin thum tan. Hichun ken jong Lucy, nang themmo ima umpoi, nao kei themmo joh ahi. Hiti ding lam ana heleng ipi dia namai a mitlhi long ding ham ven. Ima jouse hi lungset jeh ahi bouve. Tunia kipan in avel in namitlhi lonchah kit taponge tin kalhem lungmong tan ahi. Hitia kalhep chun Lucy in jong He Mangboi, nanao keima hi nei ngaidam jou ding hitam ven. Kei ngol jeh in hinkho nopna tahbeh namang khapoi. Tun lungset jeh le nang jeh a thi ding hijongleng kahinkho hi kaki-it tapoi tin akap kit tan ahile. Ken jong nao, ipi dia nalhiso teitei ham. Ven kangaidam sa nahitai katin le Lucy chu akipah val in eikoi in, He Mangboi, tunia kipat neilhakang hih tong. Ahin tin ken jong nao, tunia kipat nalhakang taponge. Kei jeh a lhiso kit tahih in, tin kalhem lungmong in ahile Lucy jong kipah tah in aum thei tan. Hichun Lucy nu le pa jong ahung lut chet lhon tan. Hichun ken jong nao ahile, kei jong kale che kit ding ahitai, tunia kipat kap ji tahih in ong. Huichan in um jongle chun kalungsetna naumpi jing nai tin kasei tan ahi. Hichun Lucy in jong He Mangboi ahile, naboina jong kahethem e che tan. Tunia kipat kei jong lungmong in um tange atin. Hichun kei jong Kimneo chu kadalha in, kei in lang kakinungle kit tan. Hiche jou chun Lucy in jong an le atui kisuh tah in ahin ne pan tan ahile. Ani ani in atahsa jong ahung kidodoh tan. Masanga ahoina sangin ahung hoi jo kit tan ahi. Lucy jong hospital sunga kona in a ahung potdoh jou hapta khat jou hin, eihin kimupi nom jeh chun kaloinu Kimneo ahin sol in ahile. Kei jong Lucy in eikimupui ding phat le nikho atip ni ahung lhun ta. Kei jong Lucy kimupi din kipah tah in kache tan ahi. Amun kalhun chun Lucy in jong eina ngai in, hichun Lucy toh keini in jong lungset hinkho kahin mang pan lhon tan ahi. Wow, very nice. Nikhat hi Lucy in kimupi kit ding ahin sei kit tan, hichun keini jong kakimuto lhon in. Hitichun kingaina le lungset puldou thu kasei khom lhon in. Hiche kasei khom lhon laitah chun, Seiboi le aloi ho hin Lucy toh kaumchan lhon chu ana mudoh uvin. Hichun Seiboi jong apehpen Lucy pa komin aga hedoh tan ahile. Apehpen Lucy pa in jong office a konin a guard mi themkhat ahin kipu in, Lucy toh kakihouna lhon mun chun eihung dallut tauvin. Lucy pa chun Lucy chu akhut in akaidoh in ahile, anoidoh ho khat in meipum tophal chun eihin tat in, kei jong katouna chun kalhudan kit tan. Hitia kaluchang ata jeh chun kalung avai in chomkhat kalung chu angol lhah jengin. Hiche kah lah chun Lucy chu gari sungin aheng un akipui tauvin. Langkhat a kei jong kahung limdoh jou hin, kakom kavel chu koima ana um tapon. Hichun kei jong kahung kithoudoh in, thil umchan ho chu kagel gel in ahile, Lucy kalungset tela pat a nopsahna tohkha joulou, tununga kilungset hinkho kahin mankhom lhon nunga jong chunle jo deilou kahi chu kagel le kalhase, kahung kapdoh kit tan. Hitia kaka a jong apanna umlou ding hi phat chun kei jong mitlhi kitheh pumin inlang kahin jon tan. Langkhat a seidin Seiboi in jong Lucy adei jeh chun Lucy nu le pa koma chabel dop a Lucy nu le pa koma gathum dingin Seiboi chu anu le apa komin asei tan ahile, Seiboi nu le pa in jong Lucy chu hapta khat joule gathumpeh dingin akigel lha tauvin ahi. Chule Lucy pa hin kei toh kakingai ahetdoh phat chun Lucy chu Chu in jong khelchah talouvin asun le jan in, in a akhumchah tauvin, Lucy din potdohna ding chu phat anei tapon. Langkhat a kei jong Lucy toh kimuto louna ahung sot jep phat chun, nikhat hi kaloinu Kimneo hi kakouvin ahile, ama jong ahungin. Hichun ken jong Lucy toh kakimuto nom dan ho kasei tan ahile, Kimneo in jong tulai hi Lucy in a kona ahung potdoh lam jong kamu khapoi. Ipi hijongle, kei che ingting athum dan ho hin khol nange, tin lungneona ding ima umpoi atin apotdoh pai kit tan. Hichun Kimneo in jong asei bangin Lucy kom agache tan ahile Lucy chu room sunga ana umin. Kimneo ahung chu Lucy in amu phat chun Kimneo chu akoiyin, Kimneo, ka um ang boi, kakimupi nom e tin akap tan ahi. Akap tan ahile Lucy nu chun ahin jadoh in ahile, ahung lunghang jah jing, apetpet chun room sunga lut in Lucy jah chun, hiche Mangboi toh nakingai a, nakichen a, sun le jan a neh ding kihol thu te na nalut a ipi tinge nati ham? Najah jong chu chalou ham? Avel kit in, kajah in amin nung phah poh kit tahi. Kimneo, nang jong Mangboi thu pole ding nahile, avel a insunga nahung lut thei talou ding ahitai tin apotdoh tan ahi. Hichun Kimneo jong um sot nom talouvin Lucy kom chun ipi hile u Mangboi toh nakimuto theina ding lampi hin gong nange tin Kimneo jong apot tan. Langkhat a Lucy in jong kakimuto thei lhon lou phat chun sun le jan in kei ngai chun akap kap ji tan. Khat langa sei din kei jong Lucy toh kakimuto thei lou phat chun kahinkho gentheina banin kagentheina akibe kit tan ahi. Hichun phat le nikho hung chalin Seiboi te insung mite jong akigotna bangun hapta ahung lhun phat in Seiboi nu le pa in jong insung tu le be kipuiyin Lucy te in a chabel dom din avaikon tauvin ahile, Lucy nu le pa in jong Lucy chu ama tahsa tah a anop anop lou hin dongchen masa tadivinge tin kinoptona umlouvin hapta kit le hung kit tauvin tin ana nungsol kit tauvin ahi. Hichun nikhat hi Lucy nu hin Lucy room sunga aumna in akihoulimpin Seiboi insung mite ahung vaikon nau thu chu aseipeh tan le, Lucy chun thu ajah jah chun akap pai jingin, hichun Lucy nu in jong, Boi, ipi lung nagel a nakap ham? Ven, Seiboi te jong mi banga genthei te la ahipon, langkhat a Mangboi te la jing en jan en kihol thu te ahin. Hiche te insunga nalutna ipi ti hing inge nati ham atin ahile, Lucy in jong, Heno, kei vang koima dang kadeipoi, Seiboi te jong insung nomsa te hijong nachan kihethem nai, Heno, hinlah kahinkho hi ka u Mangboi jah ahitai, tin akap tan ahi. Hichun Lucy nu in jong, Boi, ipi nasei naham? Atin Lucy in jong, Heno, kei hi gari accident a thi dinga tol laiya khohelouva kalup laijin, ka u Mangboi lungsetna le ngailut kachan jeh in, aman hospital sung geiyin eina boipi in, thi dinga kaum laiya eina lo lele jeh in hung haidoh thei a kaum a, operation kahung kibol le avela hung damdoh thei a kaum ahi atin, mitlhi pum chun khatvei jong toset eina to uva gollhang mi nin eingailut jeh uva eina kithopi teni lah a khatpa chu koima dang ahipoi, ka u Mangboi mama ahi. Hichan geiya kahinkho huhhing le eilungsetpa chu kadalhah ipi ti kei angdang kasan sankhum ding ham? Heno, nagel thei mongmong hinam? Tin akap tan ahi. Lucy in hitia ahin sei phat chun Lucy nu jong alungdong valin kidang jong asa val jengin, ima seibe ding pen jong ahe mong mong tapon. Hichun Lucy nu chun Lucy chu kei din ahin phalin, Mangboi kichenpi le kachanu jong ahinkho lhum keijin kipah tah in um thei inte ti agel tan ahi. Langkhat a Lucy nu in hiti chun gel jongle apa anop lou ding chu ahet ahin, hijeh chun Lucy nu chun Lucy komin, Kanao ven, na u Mangboi toh nakichen nom lhon le kichenpi tan tin naphalna ape tan ahi. Lucy jong akipah valin anu akoijin akap dan leu tan. Hichun nikho ahung cheche in ahile Seiboi insung mite jong avelin ahung kalsong kit tauvin, Lucy pa chun ana noppi kha tan. Seiboi toh Lucy chu kichensah dingin ana kinopto tauvin ahi. Hitia kinoptona anei u chu Lucy in jong ahin hetdoh phat chun, nilhah khat hi Lucy in jong anu komin, Heno, ipi hile ka u Mangboi kakimupi nom e atin ahile, anu in jong ahin phalpeh tan. Ajing nikho hin, kei jong bol ding helouvin in a kaum pen hin Kimneo toh Lucy chu gel phah lou ben in a ahung lhonin, Lucy chun eimu mu in ima seilouvin thipbeh in room lang ajut ajut in, lupna chungin atou tan ahile, kei jong Lucy lunggel chu kahethem pai in, Kimneo chu pam langin kadalha in, kei jong room sunga kagalut tan ahile, Lucy chun kajah in, He u Mangboi, nei lungset mong mong a thichan geiya napan ngap ahile, tuni hin lungtup molso tahite ven. He u, nang dinga kanun eihin phatsah ahitah jeh chun, kapa hetlouva hinkhoa chenkhompi dia na angsung kahin jot ahitai, tin Lucy chun ahin sei tan ahile, kei jong kidang kasan hinlah, Lucy toh lungtup molso ding bou kangalal chu ahin, kei jong apetpet in kakigon Lucy chu hinkhoa chenkhompi dingin kakipui tan ahi. Happy married life gabol u hitin, langkhat a anilhah lhah in Lucy pa in jong Lucy kakipui chu ahin hedoh tan, Lucy nu chungin alunghang tan, Nacha kisan jong navetkol jou lou ham? Tua mila ipi ti jum le ja kithoh ding ham? Hiche neilou genthei te insunga kacha kasol a, min ipi a igel diu ham? Tin alunghang jahjah jeng tan. Lucy nu chun Lucy pa jah ol tah in, Lucy pa, ahipoi, nasei chu adih e, hinlah Lucy hi Mangboi umda hile, nachanu mel namu kit lou ding ahitai. Nasuhkhen poupou le nachanu hi thilo tahbeh ding ahitai, tin athu umdan jouse jong aseipeh tan. Hinlah Lucy pa vang alung ahangin, hung kicheng lhon jongle kamu muna kasuhkhen thotho ding, katu kacha jong kasim lou ding ahi, tin a room sunga konin apotdoh tan ahi. Hichun Lucy toh keini jong kahung kicheng lhon tan. Langkhat a Lucy pa chun hiche nia kipat chun bazar sung hoilai mun hile check post umna jouse in keini man dingin mi akoi tan ahile, keini din jong thinglhang lang tailou umna ding dinmun aum talou jeh chun, ken jong Lucy chu kahin kipui in lou jaova buh khat kajotpi tan ahi. Hitichun vangphat tin lou neipa ana umin, hichun keini jong kamoh lut lhonin lou neipa kom chun kakichen lhon thu ho chu kaseiyin ahile, aman jong lungsetna einei lhonin buh chun eilhunsah lhonin, chule keini chung thu kichai sung kahsea umpi din eiphalpeh lhon tan ahi. Langkhat a Lucy pa in jong Lucy kakipuidoh jou jou chun ama noidoh a guard mi themkhat akipui in, in a kanu le kapa ana delkhum un. Kapa kom chun, kachanu hoiya nasel lhon ham, tu pehpeh in hin puidoh lou in, achuti loule ani lhon a ahinkho kalah ding ahi, tin akitom tan ahile, kapa in jong ahipoi, Lucy pa lunghang hih in tia katao tho ahi. Mangboi in jong in a ahin puilut pon, ken jong lungkham kahi in, Lucy chu ahin pui ta jongle ken aphat phat nan hin houpi tange, lunghang lheh jongle chun kachapa Mangboi vang ima neihin lopi hih pen, tin ahile, Lucy pa ho jong lunghang pumin, kamu muna ani lhon a kahing hoilou ding ahi, tin apot tauvin ahi. Hichun kanu le kapa in jong nilhah in tu le be akou khomin insung kihouna anei khom uvin, kapa chun Lucy pa umchan le thusei ho asei in ahile, insung bepa chu ahung dingdoh in, kapa jah chun, Mangboi pa ipi hitale, Mangboi in adei a, anumeinun adei ahipou le, eihon isei uva ipi kilo chom ding ham, ipi hile, jing nikho le insung mi cheng chu kigo u hitin, anumeite in chun kiphongin gache phot phot leu hen, aban chu ipi ti ding ham, chule ipi ihin seipeh diu ham chu ngah tau hite, tin akihou lha tauvin. Ajing nikho in kanu le kapan jong insung mi tu le be kipuiyin kiphong dingin akondoh tauvin ahi. Lucy pa chu ana umpon, Lucy pa hung lhun chun angah tauvin. Nilhah lam hin Lucy pa jong ahung lhung tan. Insung ahung lut lut chun kiphonga kacheu chu ahet phat chun, Lucy pa chun ima seilouvin lunghang pumin a room lang akijot lut in, kihoupi ding anom tapon. Hinlah ka insung mite chun Lucy pa chu angah un ahile ahung pot mong mong tapon. Nisa lal lhum a khojing kigo hita, phat chomkhat jouvin Lucy pa chu ahung potdoh in, Lucy nu kom chun, ipi dia hiche holoi hi insung nana lutsah ham, gangchel in soldoh lou in, tin akisen tho tan. Insunga kabepau chu ahung dingdoh in, Lucy pa, keiho themmona ahi nai, nei ngaidam un lang. chanu Lucy hi kamounu dingu neiphalpeh tan, tin atao tan ahile. Lucy pa in jong, kei hi koi kahi nahet lou u ham, najahcha mo na uve. Kachanu hi nangho insunga hung lut din kaphal thei poi. Thi ding hijongleng kahinkho hi Mangboi hi katu kanao in sim thei ponge. Nalhaset kah un potdoh jeng tauve ti hi sang chun kachanu chu neihin nungthahpeh un. Chutia neihin nungthah lou poupou leu Mangboi jong kahing hoilou ding, kachanu jong kahing hoilou ding ahi tin. Kakiphon nau chu eihin sanpeh tapouvin. Insung tu le be ho jong ahung kinungle tauvin ahi. Langkhat a, Lucy toh keini jong lou buh chun kapansa lhonin ahile, hapta khat ahung lhin kigo tan, nikhat buh sunga Lucy toh kaum pet hin gelphah louvin kapa ahungin, athu sang ahitah jeh chun eimumu in, kapa chun alungnat jeh in, vohlih jeng ding ahin tin ahile, Lucy chu kapa kengbul in abohkhum in, kap pumin ataotho tan ahile. Kapa in jong Lucy umchan chu alungset in, ima bol talouvin onem hiuvin eikihoupi in. Insung mite avaikon dan le Lucy pa thusei ho chu seidoh in, hichun kapa in jong Lucy kom in, Boi, na u Mangboi hi lungset lheh jongle chun kikhenpi jeng tan. Achuti loule, nang jong na u Mangboi jong ahin, napan nahing hoi lhon lou ding ahi tia kapan asei chun Lucy jong akap jah jengin. Lucy chun kapa jah in, Hepa, ka u Mangboi toh ipi dia sukhen ding neiti ham? Ka u Mangboi toh kicheng lou dinga neiphal ahile, kei jong kahin lo aumpoi hepa, tin Lucy in jong lou buh sunga um hampa lou um chu aladoh in, adon go in akithat go tan ahile, apetpet in Lucy lou choi chu kakichupi in kalahpeh tan. Hinlah kalahpeh masangin lou chu themkhat adon manin, hichun Lucy chu ahung lu pan tan. Kapa toh chun Lucy chu kaboipi lhonin, hitia kaboipi lhon laitah chun, kakhote chapang khat hin ahin mudoh in, apetpet chun Lucy pa komin agahetsah in ahile, hichun Lucy chu ahalu val jeh chun, alal in kho helouvin aimudan tan ahi. Ken jong Lucy chu kapomin lupna chung chun kaimutsah tan, langkhat a hitia buh sunga kapa toh kaum chan chu hetman louvin, Lucy pa toh mi themkhat ahungun. Lucy pa chun, kapa jah in, kachanu kaselpoi, kahepoi nati hilouva, ipi dia najou nasei a neibol ham, tin kapa chu avotauvin ahi. Kani lhon chun eikivohteh tho un, Lucy chu akinungpui tauvin. Hitia Lucy akinungpui phat un kapa toh keini jong kathohna lhon ahung oldoh phat chun inlang kahin jon lhon tan ahi. Kapa sanga kei eihavah jeh u chun ima jong bol theilouvin phat chomkhat chu jalkhun kalo in. Hichun phat le nikho ahung chalin, Lucy chu room sunga kot akamkhum un, apotdohsah tapouvin, hichun Lucy pa toh Seiboi inkote kiphatsahna dungjuiyin Lucy toh Seiboi chu kichensahna ding nikho chu ahung naitan. Hichun nilhah khat hi Lucy chu room sunga alunggel a akingaito to in ahile, kei dalha angdang koi dia ama insung miten aphatsah jeh u chun Lucy in jong, kalungset pen ka u Mangboi toh hinkhoa ki-angkoi lou ding kahile kahinlo aumpoi, tin akapkap jeng tan. Ajo jonan lungthim se ti ding ham, Lucy chun ahin gelin, kadei kangai toh kicheng lou ding kahile, kahin sangin thi joleng, ka u Mangboi jong kipah jo intin, kei jong kipah jo tange, tin Lucy chun lungthim ahin gel tan. Hichun Lucy in jong pen le paper khat aladoh in, mitlhi pumin lekha chu ajih jih jengin, abang le amitlhi akithih jin, abang le alekha jih ban jih theilouvin akap den jitan. Lucy in jong lekha ajih jou chun, alekha jih chu ahin simin, asim chai jou chun, akap in akap in, He u Mangboi, kahin ngai vale, namel kamu nom vale, tin akap den tan. Ajing jingkah nidan get ahitan, hichun Lucy nu chun Naomi komin, na u gathou inlang, kisuhthengsah in, cha hung don din gakou temin, tia Lucy thoudoh dia asol le Naomi jong Lucy thou dia agache le, Lucy room chu nidanga kot kikam khalou chu, hiche ni jingkah chun kot ana kikam tan. Hichun Naomi in jong kot chu achumin, He u, hung kithou o, kot hung hongin, tin akou tan. Kot chu achumin ahile, Lucy in jong adon tapon ahile, Naomi jong alungdongin avel velin kot chu achup toh thon akou tan, hinlah kot ahung kihon lou phat chun Naomi in jong kot kikamna chabi kihetlutna ho kohom neocha a kon chun kot achuptoh thon avetan ahile Lucy keng amudoh tan. Hichun Naomi in jong a unu chu kikhai ding ahi ding chu khut khat in ahin geldoh tan. Kichat toh apen atho jing tan ahile Lucy nu le pa in jong Naomi hitia ahung pen ajah a chun ahin daldoh lhon tan. Hichun Lucy pa in jong chabi kihehna a kon chun aven ahile Lucy chu ama le ama ana kitha chu amu phat in kot chu alho hung tho tan ahile janmang dia jong dei umlou Lucy chu ana hitan. Lucy chu khohelou in delpon khat a ana kikhai tan. Hichun apehpen in atahsa chu adom lha lhon in Lucy chu akapi lhon tan ahile insah in lhangin ahin dallut un hinlah Lucy thokitna dingin imacha bol thei koiman anei tapon. Hichun Lucy room sunga table chunga lekha um chu Lucy nu chun ahin mudoh in lekha chu asimin ahile ipi jeh a ama le ama kithat ham ti chu ahin hedoh tan ahi. Hinlah Lucy nu in vang koima hetsah louvin lekha chu asel mangin chomkhat jou hin Lucy nu chun kei kou din pasal khat ahin solin langkhat a kei jong jingkah a natong kapotdoh jou in kahung lhun le ana hitan, in a kakisutheng chaiyin kaga tou tou le pasal chapang pa chu ahungin, Heu Mangboi chu nahi hilou ham eihung tin. Ken jong henge nao Mangboi chu kahi e, ipi thu hitam hung touvin katin ahile, Heu, Lucy nu in nang kouva eihin sol ahi tin ahin seitan. Kei jong kalung adongin, kei jong nao ipi thu um ham katin ahile, Heu, ima kahepoi hinlah nahung lou le hithei lou ding hile akilom e ahin tin. Hichun ken jong nei ngah in kilhon na hite katin kei jong insunga kavon kakikhelin kache pai tan ahi. Lucy te in kaphah ding kon lhon in mi ka ogin kaja tan, apehpen in kei jong kalung agim pai jingin keini jong kalhun jou lhon chun pasal chapang pa chu apotdoh tan. Ken jong Lucy te in chu kaven ahile mipi ana kikhomin kei jong lungdong pumin kalut tan. Insung lang chun mi kagin kaja in kalut chun mipi um ho chun lungdong tah in eive uvin konkhat chun eive ngam behseh pon. Kei jong insung kagalut Lucy chu lupna chungin ana lupsah. Akom chun Lucy nu le pa ana kamin. Lucy nu chun eihin mumu chun kaja in Mangboi kanao ven, hungin nanaonu hi ipi dia hitia hi um hitam tin akap tan ahi. Hichun kei jong kakapdoh thei tapon, ajeh chu atahtah dia jong kagel thei lou ahin. Ken jong Lucy lungdamsa chu kanai phei in, ken jong Lucy chu kathamin, nao kithouvin katin, kaloh in ahile Lucy chu tongdon theilouva khulsin chang chu ana hitan. Hitichun kahin hechen tan, hichun ka-ang koi in kahung kap pan tan. Mipi insunga um sun chun kahinkho umdan chu ave jou sang koima ana umpouvin. Amitlhi longlou koima aumpon. Kei jong kanao Lucy in hitia kagel phah lou beh a eikhulsin chan khum jeh chun angol bangin kaumdoh tan. Along kom chun katouvin abang le nao, hung kithou vo, in langa che tahite kati jin, kakap kit jin, abang le kei le kei kahung kihou jin. Hitia kangoldoh ding phat chun pate ho mi themkhat chun eipuidoh un, hinlah chomlou kah lou le Lucy long kom chun kagatou jin, mingol pa sangin kangol jo tan. Langkhat a kaum chan chu Lucy pa in jong avet le eina suhkhen lhon chu akisih valin, eikoi in Mangboi tin aban seibe thei talouvin hakam in akap den jitan. Sun nilhum chun kakaka nan kalal lheh jeng tan. Hichun Lucy lungdamsa chu nilhah langin vuidoh ding ahin ti tauvin ahile, kei chun Lucy lungdamsa chu ka it jin, koiman na vuidoh theilou diu ahi tin ka it den jitan. Ajo jona in houbung lamkai ho chun nomo ahin sahdoh diu phat chun nop le da um talouvin vuidoh dingin Lucy chu apodoh tauvin. Hitichun Lucy long chu nilhah lamin avuidoh tauvin. Thusim chu ana kichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong nang a jing u hite. Nei hin veng ka hinkho man da, na vet jou hinam? Lungtup molso dia i kitepna phat le kei dalha, i bol a khulse nei chan ham. Dam ding kahi lunggim hih e, kadam teng ilungtu. Molso hite nom in um e, neiti hilou ham. Lhakang ponge, nadalha ponge, nei lhamon hilou ham. Ole nanung kahing jui ding ham. Hung thou in go, nang lou in kamong thei poi. Ei lungtup chen molso jou louva. Tan jing nahi ham. Nei lhamon lou ding ham. Lhau lha be a. Kakum le lhan jong toh lou, hitia hinkho kaman. Thoh ji dan kathem thei poi. Lainat dan kadim. Samang kajal jite, damlai a nui khom lai ni mitha. Ahung lang jing don hi bouvin eido. Hung thou in go, nang lou in kamong thei poi. Ei lungtup chen molso jou louva. Tan jing nahi ham. Nei lhamon lou ding ham. Lhau lha be a. Kul le pai houlimna ding bep ihi tam eini. Lungtup molso dia nei tepna, nasosa kamcheng. Kalung in aging jinge, iti mil in vang tangem. Khulsin ding nalom poi, thutan ahat ngei e. Hung thou in go, nang lou in kamong thei poi. Ei lungtup chen molso jou louva. Tan jing nahi ham. Nei lhamon lou ding ham.